Үөһэ Бүлүүтээҕи Николай Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатыгар сылын ахсын устудьуоннар кэлэн практикаларын ааһаллар, итиэннэ үөрэнээччилэргэ саҥа ырыалары үөрэтэллэр, билиилэрин хаҥаталлар. Сиһилии кэлэр материалга. Үөһэ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгиттэн төрүттээх Александра Федорова Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын төрдүс кууруһун устудьуонката, дирижер идэтигэр үөрэнэр. Александра аҕатын туйаан хатарааччы. Мелодист Иван Федоров кыыһын олох кыраттан музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйбут. Папа маһабыт синтезаторга үөрэппитэ. Онто фортепиано араас үөрэммитим. Түргэнник. Музыкальная школа үөрэммэтэҕим хомолтолоох курдук гынан баран бииртим бар музыка өттө. Бэһэ мелодиялардаахпын. Мелодия айабын. Онно ити папам ырыаларынан хайыбын. Таһарам. Папа мелодиялары курдук таххарам айдахпына. Билигин Александра Николай Бойлохов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо искусство оскуолатыгар практикатын бара сылдьар. Оҕолор кытта уопсай тылы булан саҥа ырыалары үөрэтэн үөрэнээччилэрэ сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Звукун били тутуһаргын үрдүк ноталары тутуһарга үөрэнэллэр первый колоска. Үс ырыаны үөрэттибит. Летели голуби, За рекою старый дом уонна Здравствуй, Родина моя. Бу курдук сылын ахсын Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо искусство оскуолатыгар 200 дьон кэлэн практикаларын ааһаллар. Бэйэлэрин баҕаларынан бу манна биһиги оскуолабытыгар практикабытын ааһыахпытын баҕарабыт диэннэр кэлин бэйэбитин кытта кэпсэтэллэр. Оччоҕуна биһиги үөрэнэр сиригэр, үөрэнэр заведениетыгар биһиги туох справка ыытабыт. Оччоҕо кинилэр биһиэхэ оҕолорун ыыталлар практикаҕа. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.